Lia-na'in sira husi suku 20 iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, kuarta lokraik ne'e oferta lilin naturál 350 ho kabas inklui buah malus ho nu'udar oferta anuál ba Señór Mortu iha Igreja Tuan Oekusi atu husu matak-malirin iha Semana Santa Páskua ne'e. Molok entrega, Liurai da Costa António Hermenegildo da Costa akompaña husi aman Bobo Bon Afi oferese mós ba parókia lima iha sub-rejiaun haat Pante Makasar, Oesilo, Pasap no Nitibe, estasaun sira Kapela Santo António, Santo Lilikui, Sitrana no seluk tan. Reprezentante lia-na'in suku 20, Cipriano da Cunha, informa, objetivu husi asaun ne'e nu'udar oferta anuál hanesan lisan ida dezde avó sira husi jerasaun ba jerasaun atu husu matak-malirin ba Señór Mortu. Lisan ida-ne'e la'ós dadauk ami hala'o. Lisan ida-ne'e husi jerasaun ke jerasaun, jerasaun ke jerasaun. I natureza ne'e lilin, natureza nian, kabas mós natureza nian, mina nuu mós natureza nian. Ne'e signifika katak suku 20 iha Oekusi, sira-nia kosar-been, sira-nia kolen. Ba ohin loron lokraik ne'e Semana Santa ne'e, em nome suku 20. Atu lori sira-nia rikusoin, maibé la'ós osan-mean, la'ós osan-mutin. Ida-ne'e sinál katak natureza lilin nian ne'e mai husi bani. Bani ne'e ba hola, ai-funan ne'e la'ós ai-funan ne'ebé la di'ak, ai-funan lori nian. Mak ida-ne'e de'it, ami hato'o ami-nia oferta ba Señór Mortu, lokraik di'ak. Iha biban ne'e, Padre Florindo de Jesus, nu'udar administradór Parókia Oekusi, agradese ba lia-na'in suku 20 no konsidera asaun ne'e nu'udar sinál domin ba Maromak atu hetan matak-malirin. Rendidu ba ita-boot sira ne'ebé ohin mai hasa'e karun, ne'ebé mai husi ita-boot sira-nia kolen, mai husi ita-boot sira-nia sakrifísiu, kosar-been, buat ne'ebé iha, ne'e hasa'e sakrifísiu ne'ebé ita-boot sira iha ba Maromak. Ne'e katak, ho buat hirak ne'ebé ita-boot sira hasa'e ba Señór Mortu, hirak ne'e hotu lori ita-nia an, prepara ita-nia an hodi ba selebra festa ida-ne'e, Páskua ida-ne'e, hodi iha ita Na'i Jesus Kristu, nia terus, nia mate, nia moris hi'as. Espera katak ba ita-nia preparasaun sira, ita hakarak tinan ida-ne'e ita sei. Tuir ajenda, misa Señór Mortu sei hala'o iha loron sesta-feira, hodi sunu lilin no hala'o mós prosisaun kuaze oras ida, hodi hale'u Igreja Tuan ne'ebé lokaliza iha Santa Rosa, suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar.